Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law, 2025 ning, February shata 14 ya, maga ta 17 ya, rumhpang langai shana shiga ni hpe, ngai Nhkum Ja Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Gasat gala majan laja nga ai Manmaw majan hpyen man ginra shara nkau hte, Sakahka 21 hpyen dap grup yin ni hkan, Myen hpyen gumshan dap gaw nbungli, drone ni hte nsim nsa gap gasat bawm jahkrat ya nga ai lam, shawng lam lit nga ai salang ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshan dap makau grup yin hta February shata 13 ya jahpaw hkying 5 manit 30 AM kawn, shana maga hkying 3 PM grup yin aten du hkra, Myen hpyen gumshan dap a jet fighter nbungli, Y-12 nbungli ni hte bawm hkan jahkrat gap gasat ai sha n-ga, drone bawm, 120 mama laknak kaba si ni hte matut manoi gap gasat nga ai re hpe na chye lu ai. Manmaw ginra hta gasat poi naw laja nga ding yang rai nna, gasat gala majan hta Myen hpyen gumshan dap maga na mung sum machyi ai lam law ai majaw ya na zawn, nsa hpyen ni jai lang let laja lana ninghkap gasat nga ai masa re hpe mung chye lu ga ai. Myen hpyen gumshan dap maga na gaw, kawng lam, hka lam hku, lusha hte hpyen lang rung rai n lu htaw jaw mat ai majaw, dada u kawn rawt ai nbungli kawn rung rai wa jahkrat ya ai lam ni nga ai re hpe mung matut sagawn chye lu ga ai. Hpyen yen ai kaw na bai wa nga sai Bandawng mare na mung shawa ni seng ang ai de mying jahpan ni jaw rai, mare san seng san pan lam ni galaw nna wa nga sai lam seng ang ai up hkang salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten mare hpe ningnan bai wa gaw de la ra ai masa re majaw, mung shawa ni mayak lam grai naw nga ai re, mung shawa ni a dum nta gaw gap la na hta, up hkang salang ni kawn lam tam nna, karum ningtum wuhpung ni kawn lit la karum jaw ai lam ni mung nga ai re nga nna, Bandawng mare na ningtau up hkang du salang kaba Maw Shwi Zau Maw tsun ai. Mung shawa ni gaw madung yi sun hkauna hte kan bau nga ai rai nna, lit nga ai salang ni hte karum ningtum wuhpung ni ta gindun let madi shadaw ya na lam ni mung nga ai re nga nna, salang kaba matut tsun ai kawn chye lu ai. Mare hpe 2011 ning kaw na shakram kau da ai re majaw, mare gaw sharawt masing ni grai naw galaw hpang sa wa ra na re, mung shawa ni mung tinang a htingbut htingra ni jasan, mare komiti kaw nna mung ahkyak dik ai tsi jaw gawk hte ma ni a matu laika sharin jawng ni hpaw sa wa na masing ni mung nga ai lam, salang kaba bai tsun ai hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Myitkyina Manmaw lam ntsa shanu nga ai Tabak mare masha ni gaw yi sun hkauna galaw let nga ai hta, dai ning gaw mam manu n lu mat ai majaw, mam dut na matu n mai byin yak hkak nga ma ai lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Tabak mare masha ni gaw kan bau bungli a matu yi sun hkauna hpe madung n-gun dat galaw nga ai hta, mam mu mam dan aten gaw shani hkatum manu law law jaw kau ra nna, ya ten gaw mam dang mi hta chyat mun mi jan sha lu ai majaw, dut na matu n mai byin sum machyi lam law nga ai re hpe mung chye lu ai. Mam manu n lu mat ai majaw, mam dut nna shang gumhpraw galaw taw ai dum nta masha ni dinghku kata ja gumhpraw yak hkak mat ai re hte, ja gumhpraw tam shara mung kaga n nga ai majaw, mam manu lu wa na hpe Tabak mare masha ni grai myit mada nga ai re hpe mung chye lu ai. Tabak mare masha nkau mi gaw hpyen koi yen tabang de naw shanu nga ai rai nna, ya ten Tabak mare kaw bai wa nga let, yi sun hkauna kan bau bungli galaw taw ai mare masha htinggaw 100 jan nga ai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. N-gan mare gaw February shata 13 ya jahpaw hkying 10 grup yin aten, nbung laru bung wa ai majaw, N-gan mare de hpyen koi yen taw ai, Nawng Hkyi hpyen yen mung shawa ni a dum nta 200 daram hten za mat ai lam hpyen yen mung shawa ni shana wa ai kawn chye lu ai. Nawng Hkyi hpyen yen mung shawa ni gaw, Waimaw ginra kata Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai majaw, hpyen koi yen taw nga ma ai re hpe mung chye lu ai. Ndai zawn hpyen koi yen taw ai aten ja gumhpraw tam lam n nga, hkai lu hkai sha galaw na matu mung yak hkak nga ai hte, hpyen yen mung shawa ni law law mung ya ten machyi makaw hka li hka waw byin hkrum nga ai hta, nbung laru tsin-yam a majaw, dum nta hten za mat ai rai nna, dum nta bai gram sharai la lu na matu mung, lam shagu hta yak hkak lam, grai law nga ma ai re hpe mung chye lu ai. Ya ten n-gan mare kaw hpyen koi yen nga ai Nawng Hkyi hpyen yen mung shawa htinggaw 247 nga ai hta na, 200 grup yin gaw nbung ru a majaw hten sa mat sai lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Dingdung ginwang ginjaw Njang Yang ginwang kata na, Bumra Yang hpyen yen dabang na mung shawa ni tinang a buga de bai wa nga na matu shajin nga ai lam dabang up salang tsun ai kawn chye lu ai. Ya na zawn, tinang a buga de bai nhtang wa ai lam gaw, mare masha nkau mi tinang a buga de 2021 ning, 2022 ning, htingbut htingra, dum nta hte yi sun hkauna kambau bungli hpe bai wa galaw let, wa nga hpang sai rai tim, hpyen wa hpe hkrit tsang ra ai majaw, hpyen yen dabang hte buga de sat sa wa wa rai nna, nhkrang nga ra ai lam, hpyen yen dabang up salang Nhkang Mung Awng ya na zawn tsun ai. Law sha rai let e lung wa nga re, pran hta bai anhte kata kaw, mi mai gaw hpyen wa hte ni majaw, hpyen wa hte bai anhte ni majan byin wa re majaw, 2021, 22 na ndai Bumra Yang hpyen yen dabang kaw bai, hpyen yen sara jahkrat re nga ga ai. Rai jang, ya dai ni anhte wa na ngu na ndai ratan baw gam bai jaw wa hkrang gaw, ya anhte kata kaw, anhte mali n mai wa lawng kata kaw gaw, Myen mi gaw Njang Yang kaw, Njang Yang, Shikru, Gwihtau kaw dung ai rai nga ai Myen ni. Rai jang Myen ni bai n dung mat, Myen ni ma shanhte na shanhte wa mat, anhte kata gaw simsa re lam a majaw ya, shanhte mare masha ni ma yawng, tinang a buga de, tinang a mare de, sha bai wa na mi na raw, dum nta bai, gaw gap nna galaw lu galaw sha, rai na hku yaw shada na bai, wa na hku ratan program jaw wa hkrang rai nga ga ai. Ya ten simsa sai majaw kadai mung kadai tinang a buga de kambau magam bungli yi sun hkauna ni galaw rai nna, wa nga magang sai lam dabang up matut tsun ai. Bumra Yang hpyen yen dabang kata mung shawa 100 jan shanu shingbyi nga ai rai nna, ndai hpyen yen mung shawa ni gaw kawng ra, Bum Si Yang na mung shawa ni hpyen koi yen shanu nga ai lam shi sawk Uma Bum shiga jaw da ai. Ginjaw hpaji taba policy hte maren Suna ginwang ginjaw hpaji rung ni kawn woi awn nna laksan lawt awng lahta sang jawng ma ni hpe laksan danai muklung nau shawng komiti ni kawn manau nau shawng hpaji hpe sa du sharin ya ai lam chye lu ai. Manau nau shawng hpaji hpe lai wa sai February praw 3 ya shani kaw na sharin hpang ai rai nna, February shata 13 ya shani du hkra sharin ai re. February shata 14 ya shani jawng ma ni hpe manau nau shawng sanpoi htai lamang hte ning tawn ai manau nau shawng jawng ma ni hpe shagrau masat kumhpa shagrau ai lam ni mung galaw ai re. Jawng ma ni hpe Jinghpaw Wunpawng htunghking langai rai nga ai manau nau shawng hpaji gaw htunghking hpe tsawra makawp chye nna, Wunpawng amyu sha hte kaga hpunau baw sang ni mung anhte a htunghking hpe manu shadan chye na myit hkrum kahkying gumdin lu na matu yaw shada ai lam, lawt awng lahta sang jawng up sara kaba Htam Loi Ze Lum kawn tsun dan ai. Kashu kasha ni, htunghking hpe tsawra makawp maga, tsawra makawp maga chye ai ma ni byin tai wa lu na matu ngu na, yaw shada ga ai. Bai hkawng hku na gaw anhte jawng ngut ai hpang e, anhte yawng jawng ma yawng gaw anhte jawng ngut re ai ni lawm ai zawn re, jawng taw taw ai ni mung mai lawm wa ai. Rai timung, gara hkum mi rai rai, anhte ndai jawng lawt awng hta zawn jawng na ngut re na le mat ai rai timung, ndai anhte Wunpawng myu sha langai hta e nga ra ai, chye gring ai, chye ra ai hpe rai nga ai, manu dan dik ai ndai anhte a manau, htunghking maga hpe, tinang buga ginra hta mi jawng kaw na lai pru mat ai, hkring mat ai rai timung, tinang buga ginra hta e Wunpawng myu sha ni hpe woi awn chye ai, woi zindum na, woi manu zingsawt chye, woi galaw awn chye ai jawng ma ni byin tai wa lu na matu ngu na mung anhte yaw shada ga ai. Bai na langai mi gaw, tinang hkaja da sai manau nau shawng hpaji ndai hpe kaga amyu ni hpe ginlen ya lu hkra hte, mungkan hta laklai ai kahkrang langai mi rai nna, Karai Kasang jaw ai sali wunli langai re majaw manu shadan ga ngu nna, Sinna ginwang ginjaw hpaji du salang kaba Lahpai Gam Maw kawn shatsam mungga jaw ai. Tinang chye tawn da sai, ndai sharin hkaja da sai hpaji ndai ni hpe e, ndai hpe e, matut n di e, anhte shaman shakyang sa wa ga, ngu na shatsam yu ai. Lahkawng hku na gaw, anhte ndai hpaji gaw, ndai tinang sharin da ai hpaji, ndai nau shawng hpaji hpe sharin da ai ni hpe e, kaga manaw manang ni hpe e, kaga ni hpe e, ginlen ya lu ai, ndai gindin ya sa wa ga, ngu na mung tsun yu ai hku re. Masum hku na gaw, nau gaw, ndai anhte mungkan hta e laklai ai kahtang langai mi re, Wunpawng myu sha ni a matu Karai Kasang jaw da ai ndai laklai ai sali wunli langai mi re ngu hpe mung hkam la shangun yu hku re. Ndai manau gaw, Manau nau shawng hpaji sharin hkam la sai chyawng ma yawng, marai 150 jan rai nna, sharin sara marai mali hte ndai lang nambat langai lang Lawt Awng mare kaw manau nau shawng hpaji sa du sharin ya ai re lam, shi sawk 70 tang madun da ai. Laisa dwi hpe yunggun jaw nga ai nu wa machying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.